Ninh yie faang wuov fai oc. Orv yie nyanc liuz gau, gapv baac nzung aqv. Zaax hnangv, zaax hnangv. Weic, meih gengh zoux hnangv naaic oc. Weic. Ziouc dingh laaix. Nziex mouz gauh aqv. Da'maaih baac nzung oc. Baac oc, ga'daaih. Ga'baac, yie daaih baac diuh, yie daaih baac diuh maah. Yie daaih baac diuh i diuh. Ga'naaiv yaac ga'naaiv. Muoz maaih ih daaih nyanc aqv. Oi, an tinc ninh niaa. Mbuo, yie guai mbuo guai yie. Yie mbuo zunh nyei maah, ninh ih zanc nzengc aqv. Guai meih nyei, guai meih nyei oc. Nyei maiv nduqc bin naaic gengh faanv duqv lorqc. Dieqv gorx. Nyei maiv zuqc liuz bin njang aqv, ceix dieqv gorx. Gorngv aqv. Ninh mbuo haiz baaux mienh nzung, ninh mbuo suonc. Mv nyaic, nyei mbuo mbongx ndau nyaic, mv baac ninh mbuo mv suonc. duqv. Haih ziex duqv. Bangc hnangv nor ziex duqv. Yie heuc Lungh Fouh, yie heuc Lungh Fouh jauv wuov zoux nyei cie, hietv cie naaiv niuv. Mbuo mbuo sieqv juoqc cie nzaaih. Yie zorqv zoih ga'ndiev ndau zungv gauh mingh nanv. Cái gì lạ? Cái chợ. Vâng. Chị em tập trung ở trong Sinh Hồ à? Sinh Hồ nzei. Đồi Sinh Hồ nha. Sao mọi người ở đây tập trung để hát năm mới. Sienx ninh naaiv, gaengh zuangx aac, jiex naaiv yaac zuqc fiou. Nquenc haic zornc nyaah loz zinh lorqc. Yie mbuo ziepc fingx oc. Ziepc fingx aqv, naaiv camv aqv haac. Lorh maaih nzengc aqv. Lorh maaih nzengc aqv meih. Zuqc daaih nyanc aqv. Baac maah. Ziouc, ziouc baac. Wangc jiex joux ninh zeiz lorqc. Hongx fuqv wuonh jiem o nyaanh. Zoih baeqc zuonx jaa win laaix. Kuv fingx aac, hoc aac, baengh orn guix aac, Noic leiz kuv njuonv youh lorqc. Jiem ninh naaic, kuv njuonv hei o, buoqc zaangc gunv ziuh baeqc fingx orn lorqc. Sienx ninh maaih hnyangx fiem hnangv kuaaiv dorh dorh Naaiv, nziex maanc, nziex maanc naaiv. Siou hungh gingx zien, zien zouv. Ziouc ziouc gouv mienh dingc lorqc. Zuiz nzanc aac, siemv ninh dongh haengh wangc oix hauh guangc nziec ziux zoih buonc oc sin lorqc. Lo ninh mbe jiex liuz aac, wangc oix ndau-bieqc sienx ninh kuv buonc oc nzoih lorqc. Zuiz nzanc mbe nyanc dingc aac, liangx zienh fingx oix zanc oc muonc bouc bouc ndau-zinh zoih lorqc. Ziangh aqv. Baac maah, wuov. 10 phút thôi. Njiec deix meih. Daaih nziex maanh fai? Ni zuqc diuh ni. Đấy, đúng rồi. Đây, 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 ba. Trả lời mười, trả lời 10 câu à. Yiem naaiv huaav zorng hnangv. Fih hoc zorng hnangv, mv zeiz da'fih nor. Liuz dorh taux hietv daaih. Gaengh zuangx mbeix yiem biouv nzoih duqv yiem duqv biouv duqv yiem maah, zongh orn jiex Baaux wuonx leiz se liemh waac, ih zanc baaix liemh wuonx se liemh maaih sic yiem tin-ziouv yiem duqv tin-ziouv ziouv nyanc yiem zuangx nyanc duqv yiem zorngx. Sienx caux mbenc tin ninh nyanc tim fuix cun-mienh jiem kuonx fuqv mienh o, muonc waac. Sienx ninh naaiv fei guei doic wangc oix yongh wangc fu'jueiv duqv baengh orn lorqc. Guv ei meih laanh. Naaiv faaux duqv zuqc, duqv taav lamh nziex. O, jiem nyaanh zoih baeqc son jaax win lorqc. Baeqc son mbenc mienh dingh zaeng wangc oix baeqc son jiem nyaanh nzuonx mienh o jaax. Horpc jaax daaih biux baengh orn. Weic oc, gorngv maaih fingx ziux gouv weic lauh. Lov ninh mbeih lov fuiv nzoih jiex liuz, ndau-bieqc sienx ninh sienx song oc, nziex lauh. Haaix dauh baac aqv? Jaaix baac diuh aqv. Guai nyei nyau gaax. Đi đâu rồi?